Sika ti ragsak ko. Tinapalabas, kayat ni Oliver ang makasarsarita ni Richard. Iso anapan iti restaurant na. Inawis met ni Richard na ito'y amapanda iti ayuyang na hotel. 5 abda iti angin iti terasa. Kalpasan da ita, napanda iti vacation house ni Oliver nga asideg iti nasao a hotel. Ket intuloy dati nagsarsarita. Dinamag ni Richard kani Oliver no kaano nga ikalaysana ni Miss Jinky. Ngem nasao ni Oliver nga awan ti panggep na amang ikalaysa iti balasang. Gaputa ni Elisa ti ayayaten na. Iti ospital, nadamag met ni Madam Cristina no adda ka di panagayat ni Elisa ken ni Richard. Ita gagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sika, ti ragsak ko. Nakasaysaya at launay ni Richard kan ka. Akas lakit din iso ti asawam. Napagbidutan pa'y dagiti nurses dito'y nga agasawa kayo. Madam? Adala damagag kan ka. Ngamawan na nyaman na no di mo kaya tasungbatan. Anya dayta, madam? Awan ka di mariknam a panagayat ka ni Richard. Ha? Kaya't ko laamaamuan, Elisa. Awan ka di panagayat mo ka ni Richard? Madam? Okay lang, no di mo sumbatan. Saan kayo asungbatan, madam? Maawatak. No pa'y kasta? Kunaak anak kasaysayaat ni Sir Richard. Kat saan anarigat nga ayatan? Nasingpat kan managtulong. Pudno dayta. Ngam ti damdamagan nyo, madam. Jakon sungbatan. Uwan, maawatak, Elisa. Oh, kasano Elisa? Rumwar kayon nga gina dito ospital. Kan awan matan parikot iti bilyo diti ospital, gaputa binayadan na ni Richard. Ala, intayon. Siya kun ti mangubakan ni Angel, Elisa. Siya kon ti mangiduron iti wheelchair mo, Eliza. Ta ni Richard ti mangbagkat kadag iti gamit mo. Agyaman ak unay kada kayo. Ala, intayo nga roden. Amiga Cristina, saan ka di anasaysayaat no ijay balay nga agnaed to'y agina? Ha? Ay, saan amiga? Ijay latta balay Total, ijay mo't ngagnanaed ni Elisa. Kuwang amin. No kayat mo nga ubbaan ni Angel, umalatiw ka latta, amiga. Amo, kakailiw mo, ti maaddaan, iti apo. Huwan nga, Rod. Ay, unay kan, amiga. Nagasidugan ti balay ko, iti balayo. Umalatiw ka laang. Huwan man laangan. Katita, aglayon tayo iti balay. Ta ijay tayo amangan. Siya kon ti agluto. Nukas na, tulungan ka, amiga. Dumagas tayo langan iti restaurant. Nagpaluto ak iti itinaimas at araon para kada tayo. Ala nga Rod Richard, anak. Sika, ti makaampo. Aduyan ti pagsangwan nyo a merienda, papa? Oliver, siya ako tinangyag. Apay asika tinangyag, Jinky. Katadamot ni Sita. Aglutluto nga ni Sita, papa. Kan may isa? Awan matlat aramidak. Agyaman kami, Jinky. Oliver? Agsubliak iti doktor itangal daw. Kaya't ko ako yogan, nak. Sige. Sige. Panawan kayon, tainak agrubuhat. Oliver, iho. Aging ka diita. Kat di mo amuti ayan ni Elisa. Uwan, papa. Diyan ka mo. Nga mangnamnamat nga agsabat tumot lang ti dalan ni.
Wen, iho, agsabat to ti dalan yo. Ngamnam na maem ka di, asikan tupay laeng ti ay-ayaten na. Nagkarikanyak. Asyak ti agbalin nga inspirasyon na. Tapno matunoy na dagiti arapap na itibiyag, Papa. Ipapantan nga agsabat ti dalan yo. Kat maamuan na ti may papankin ni Jinky. Panagkunam ka di, kat ayaten na kan tupay. Papa. Di ka mang namnama akasta iho. Tanya ti amom, nga amangan numapukaw ti panagayat na kan ka. Apaman amamuan na nga addan anak yo kini Jinky. Amok, Papa. Ngamang namnama aklat ta. Asaan to nga agbalik ti panagayat na kanyak. Nalpasan ti check-up ko, Oliver. Ngimsak ba nga agawit ta? Inta pa'y gumatang kadagiti natang kan prutas. Sige. Agyaman nak ha? Gapo tatunggal agpakita iti doktor. Kat kayat nakakuyugan. Anak ko tim imitem. Dahil tatiga po na. Agyaman nak, Oliver. Taad dapatig kan ka, to'y imatag. Ala, Intan. Nas ka na magatang tanda iti kayat mo agatangin. Tapno makapana ko ni Jepastek ko. Okay. Awan makunak iti lutom a pinakbat, Vilma. Sige, manipod ita. Agluto ka iti pinakbat. No kasta? Naawat akon, ma'am? Wan, naawat kan, Vilma. Gaputawan mo't parikot kan ka. Agyaman ak, ma'am. Kinapudno na. Talagang agkasapulan dito a restaurant, iti dadumapay ako. Kat nasaya, taimay ka nag-apply. Kat nakitak tilaing mo iti panagluto. Agyaman ak, ma'am. Dagiti daduma dito ako. Awan amuda iti panagluto. Iso akin na sapulan pa'y ang nag-train da. Sakbay ang nagbalinda ako. Ma'am? No pa'y kasta. Saan ang mabalin nga agpatingga dalat taditan? Naskanti pa nagtuloy tayo ang mga dal iti naim-imas kan nasusustansya at taraon para kadagiti customer. Wan, ma'am. O sige, Vilma. Manipod dita. Naawat kan dito restaurant. Ay na, agyaman ak, ma'am. Sige, agluto ka manen iti pinakbat. Taobserbaran tayo no kayat dagiti umay mangan. Wan, ma'am. Kumusta na ito'y pasdek mo, Oliver Iho? Makita ka sa bali manen dagiti furniture set na naka-display. Uwan, Papa. Jack in na unay. Tapara kanya. Adalakit sumrak abasit. Ayos daytan. No kasta, agpada ta iho. Tanan worm tinangina unay, numabayag met sakbay amagatang. Nasaysaya tay medyo nalaka, nga magtultuloy met nga dagumatang. Uwan, Papa. Kaya niya iho, ado ka din ti urnong mo, iti bangko? Ha? Saan matunay, Papa? Uray ilibak mo, amok nga doon ti urnong mo. Papa. Katita tadandani ka nagbalin nga ama, nasken nga adapay ti panagpursigim nga agtrabaho. Uwan, Papa. Aramidem dayta para iti anak mo. Uwan, Papa. Wanya, nag-lunch ka din? At day nalakataraon, di magasak iti restaurant ni Richard. Ngamjak na danon. Saan ka no asimra kita? Iswa nag-order aklatan iti taraon, taglang lang taamangan. Sige, Papa. Ket agyaman ak tanang yag kayo iti taraon. Ala, mangantang aruden iho. Gaputa itay pa'y amabisinak. Oh, makita mo, Vilma, na ibustin lutom a pinakbat. Wan, ma'am. Magustuhan dati lutok. Naobserbarak adagiti nagorder iti pinakbat mo. Ket nagorder damanan, kalpasan an naibusti mo nang order da. Wan, ma'am. Kasta mo tinaobserbarak. Ket nadlaw ko adagiti tattao ditoy. Ket mas kayat dati simple laang ataraon. Ngam, naimas. Husto ka, ma'am. Ti pinakbat ko,
Kat simple laang ataraon. Ngam gapo iti timplak, iso ana gustuan da. Husto nga. Oh, kasano ma'am? Inak ka di manan agluto iti pinakbat? Juan Vilma, sige, agluto ka manan. Apa ay Ma'am Jinkay? Anda ka matitoy harden. Kaya't mo ka diti sabaw. Tamang purusak iti parakan ka. Anya asabong ti porosam apara kanyak, dong? Dahita sabong nga orange ti kulor na, ma'am. Dagita babasit amasitas dita igigid. Anya? Nagpipintas dagita asabong. Ngam, adda ang angot na, ma'am. Anya? Apay nga rod akasta ti kayat mo nga ited kanya? Gaputa bagbagay mula unay, ma'am. Mabit lang ang tamang purusak. Mangsusuron ka kadidong, ha? Saan, ma'am? Talaga aday taasabong ti maibagay ken ka. Kaya't nasawan. Napintas ka kas iti day taasabong. Ngam, adda ang angot mo. Anya di ko na! Ha? Punumat, ma'am. Napintas ka. Ngam adda ang angot mo. Ha? Ay, nakiktutak pa iti panang tungpam kanyak, ma'am. Ha? Si ka tinangot! Gaputa di ka digdigos! Che! Ano na ikaw? Nagsakit matan ti tinungpa na. Nakita, ti palang tungpakon ka ni Ma'am Jinkay daw. Ha? Katapay nga rin nagkatawa ka, Sita. Angam, agoray ka man. Apay ayati nung pana ka. Imbagak nga main. At isabong ang maibagay kan kuana. Katjay sabong ang angot. Anya? Tagpay sumat nga main. Kaang angot na ti ugali na. Tay nabangsit asabaw. Iso, matlagayam atinong pana ka Jak man amaw. Tadyak malapdan no daduma ti panagsaok. Sa bagay, pudnomat nga mendong. Ngam inton maminsan, si putam ti panangtong panaken ka talisyam. Jak nga ron nasiputan. Iso nakiktutak pay. Ay wumton dong, tapno di nakakagura. Sa bagay, basol kumat ngamin, Sita. Saan arumbang ay bagakan kwa na ti kasjay. Tauray asino masaktan da. Dahi tala nga main. Tadyak malapdan no daduma ti panagsaok. Takasanumat nga main. Masurunak kan kwa na no daduma. Anya nga rod nga dong. Tao tayo laeng mo nagbidot. Kano maminsan, at damat gapo na akas di ti panagsasauta ka ni Miss Jinkay. Ngamen, nagalas at talaga to ugali na. Un nga rod, Sita. Saan aga po tababaunon talaang? Kat ko naman asino amang laaw-laaw kadata. Nagalas ti panagsasauna no daduma. Di nalapang panunutan. Ano awan ta ababaunon da? Kat awan agluto iti kanunda. Hello? Hello, Amika Janet. Kumusta kayo kini amigo? Nasaya ta sinong batam tiyawag ko. Ti anak ko. Kumusta ti anak ko? Umadanin ti panagpasngay na amiga best friend. Di nakawagan iti best friend. Amika. Umadanin ti panaganak ti anak ko. Ngem aging gaita, di pa'y ikalaysa ti anak mo. Pangaasim, di ka ko magumurgura, amiga. Tadumtang tumatladay ka kanito. Kaanon to ba'y? Iti kanito asaan nga ikalaysa ti anak mo ti anak ko? Talaga adi kam agpangadwa amang dadael mo't iti pamilyayo. Amiga. Laglagi pamdayta, Marita. Bye. Saan amabalin ti kastoy? Kalpasan anaala ni Oliver ti kayat na iti anak ko. Baybay-an nan. Kat di nakayat nga alangunan ti dayaw ti anak ko. Ha!
Uray aggiginura kamin iti agnanayon, no kastapay matlaeng. Dayta ka di tigapunang ay may kaditi pasdag ko, mama. Tapno ibagam kanyang tinagsaritaan nyo iti amiga. Wan iho, matanagan amangan no anya ti aramidan da pa ng dadaal kada tayo. Ti amkak, amangan no iraman da ti negosyo yo kenne papam. Sana ka mabutang iti kayat ng aramidan, mama. Saan kumamat adumanon iti dayta apunto, iho? Basta awan ti maangay akal laysa. Jak ikalaysa ni Jinky. Ngam iho. Mabalin yung ti pumanaw, mama. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Kandiyo ipilit nga ikalaysak ni Jinky. Ta saan to ang mapasamak dayta. Nasaysaya at pa'y pumanaw akong dito ang lugar. Ngam ti ikalaysak ni Jinky. Kastati ko na ni Oliver, Romeo. Mariribukan akon. Anya ko matipakariribu kami iti dayta. No saan nga'y kalaysa ni Oliver ni Jinky. Dadaalan ti pamilya na ti pamilya tayo. Madadaal ti negosyo yo kin ni Oliver. Ta sigurado amay sa dayta apon ti riyada. Dadaalan da kayo kastamatan iti negosyo yo. Kat maawanan kayo iti buyer. Saan ko apakadanagan dayta, Marita? Oray pa'y, ngam kasanumatan ti pamilya tayo amadadaal iti matang dagiti gagayam tayo. Apay, mabuting ka? Romeo, nakababain to ti pamilya tayo. Ano kastaman bilang, awan mabalin ko. Tadyak mat mabalin na pilitan ni Oliver amang ikalay sa akin ni Jinky, no talaga di na kayat. Romeo. Di mon pilitan ni Oliver, no talaga di na kayat. Nagadukak nga arte ngamin ni Oliver. Di na pa'y lakat ikalay sa ni Jinky. Anya ka di pa'y tisapulan na. Napintas mat ni Jinky. Saan na kinapintas, wano kinabaknang ti pagbasaran iti ayat, Marita. Isu at tinasayat, pagawid mo ni Jinky ijay lugar da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen ti ituloy ti nobela tayo ang napaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.